Awle, 2015, October ni 22, Aizawl umtu Zanniat Fate Dawngpui Limbuk Rem ham pantuang i sing le a kawitu nu le pa, u le naute ning vek sen in Bawi Khrih hming in nung ning sa ding. A hmasa in Dawngpui pate, heta lamah tohmun totu man upatnak la ruainak in kin vek sen in mipuite dingtlang tu in ning hiau ning en ing. Awle, tunkum kin Dawngpui pa he tai kin tar bangin Pu Hrang Ṭhuam Liana i le, Pathian thu ca kin reltu tu in Doctor Robert Chawṭhi i cen heta, kin telpui ve he event pumpum event hriata ti ti dei sing le amate cang neu a kin telpui man tam ngai kin ang i kin vek sen to tlang a si. I le kin program bangin thok a sing kho. Fenu tin, Dawngpui hong hnak kin nei hlan ah event hriata in kin program te Pathian hnenah kin apsa tu in Bawi Khrih hming in sawm i sing. Pathian hnenah sawm in tlang a sing. Hallelujah, a pha ber in kong kin hoi ei. Leivum le a sung ei um hnak hmuahhmuah bawn ei, mipun hmuahhmuah bawntu Pa Pathian a hmasa in a hming thangphat hnak umtu seh. Tunnia caan ah i Pa i Pathian nangmah ning hiau hnakin kin Zanniat miphun te khai nangmah in miphun ah kin bawn ei. He kin nu le kin pa, kin pi le pu san in Bawipa nangmah ling lo lai caan ah khai kin miphun pai thil tu lo hnakin tiin amahte ei nangmah hnenah ang hnak thu rel hnakin Dawngpui puai he lo bawn awng dei. I Pa i Pathian cia lai san ah khai nangmah in umpui in tunnia tian ah kin aw khangthar niu nawn caan tian in khai Bawipa nangmah in kin umpui hnak man in he nangmah sunglawi hnak ca ai tu in tunnia caan ah kin miphun pai thil tu lo hnak ai Dawngpui puai kin bawn hnak he minung te ai daih hnak men mai lo in Bawipa nangmah i na hmuifu le na ning hiau hnak in ling thil tu hnak ca ai tu seh, nangmah hming sunglawi hnak ca ai tu seh Bawipa tunnia caan ah kin bawn hnak hmuahhmuah a vum ah nangmah in hmuifu kin pe sah tu. Pa i Pathian cia lek zo lo ah tunnia caan ah he Aizawl khuasung ai umtu Bawipa kin Zanniat miphun ten khai tunnia caan ah nangmah in miphun kin bawn hnak aw hi hlen in paitu daih lo man in tunnia caan ah he Aizawl ai umtu Zanniat miphun ten Dawngpui puai kin bawn hnak vum ah khai Bawipa sual hnak a phun cangcang lak sung nangmah in kil kin khawl in Satan pa na per hnak hmuahhmuah nangmah in kin nehsak in thinglamteh thi hnak ai Bawipa nangmah sunglawi hnak sawn he he mimal kin mat nun hnak ṭen ah Bawipa nangmah in la ruaitu tiin na hnenah sawn a ngen tlang ing. I Pa i Pathian cia lek zo lo ah tunnia caan ah Zanniat miphun te ram dangdang ah hmun dangdang ah um tlang ṭen ai Dawngpui puai bawntu ṭen in Bawipa amahte tumtek hnak nei tlang ṭen hnak vum ah khai nangmah in hmuifu pe sah tu lei Bawipa cia tiin he kin miphun aw Bawipa nangmah ning hiau hnak man ai he tunai kin bawn hnak hmuahhmuah he Bawipa kinmah miphun la ruai hnak men mai lo in nangmah na hming thianghlim la ruai hnak tu sawn ah Bawipa nangmah in hmuifu kin pe sah tu tiin na hnenah sawm in tlang ing. Pa i Pathian cia lek zo lo ah tunnia caan ah hete ngai thlengtu u le nau, i hnak u le nau hmuahhmuah khai Jesuh Khrih na hming in hmuifu pe siau ing. Pa i Pathian rauhla ah Bawipa cak hnak thazaang ngah ai tisa lam ah khai Bawipa an a per, anmah, amahte na per hnak vum ṭen nangmah in hmuifu pe sah tu lei tunnia caan ai kin bawn hnak hmuahhmuah Bawipa aw kinmah Zanniat miphun te pakhat le pakhat it dun hnak Bawipa khang sinsin tu hnak dah in khai sawm in tlang ing. Pa i Pathian tunnia caan ah nangmah sunglawi hnak ca lek ah he kin puai bawn hnak hmuahhmuah he nangmah in kin hmang sah tu tiin kin program a ham pan in a lai a bo tiang nangmah kin umpui tu dah in kin nun hnak le kin caan hmuahhmuah na kut sung ah ap in kin nun autu Khrih Jesuh na hming in ang hnak thu rel kong sawm in tlang kin Bawipa kin Pathian. Amen. Awle. Tuntu Pa Sawza Piang in Dawngpui kin on sa hnak kin nei sa tu in sawm ria sing. Tunnia 2015 Dawngpui in vek sen ah hiam ngai le ai phuang ngai in in hmang tlang ti thil duhnak in kin vek sen in, tunia kin hmang tlang thil duhnak in Dawngpui program hong hmang ing. Le pastor piak hmanah tam ngai ang hnak nei sing. I le kin puk rep ang fia sing kho. Lamawi ngaihnak caan in fanu Parte hnenin lamawi ngai ria sing kho. I le it dun tui kin ti le he kin lan kin sawm i le kin vek sen in lai kum thar i bang pa in kin hamai ṭen Dawngpui cibai tin tia sing nuksa dun tlang a sing. Muifu pe dun he pha i le nuksa dun tui lo. I le tun caan atu kin program he kin ṭan hnua deuh man Pathian thucah com kin rel tu in Doctor Robert Bawi Khrih hming in sawm i sing. I le kho tun ṭum a vel 15, a vei 15 hnak Dawngpui lengruaitu a lam kin hoitu kin Pa kin Pathian a hming thangphat um tu seh. Kin Dawngpui ah Pa Pathian kin hoitu i tlo i tu hram seh. I tun hia anghnak tam ngai na ing le a hmasa ber in caan pha caan sunglawi kin petu Pa Pathian hnenah anghnak tam ngai na ing. A pahnihnak ah heti bang tengah caan pha caan sunglawi ram dangdang hmun dangdang in Dawngpui caan sunglawi ngai hmang a Aizawl ah umtu kin Zanniat pa ten khai Dawngpui hmangnak caan pha caan sunglawi tun ning hla message, SMS kin don dan fangtu kum khat vel khat in a um ben tu nawn lo bang. Cia sungah caan hmang na caan pha caan sunglawi i lo petu upa te bumah le mipui te ning bumah tam ngai anghnak na ing ti khia tun hia anghnak thu rian i hiam. Le tun hia ah Pathian thu ah kin ruat tlang tu hnak tu Jeremiah a khanpui 16 a cik 16 i le cia tu pupa kheniah hlun thil pha ti hnak sungin tun hia tlan ah sik tlang tu i sing le Jeremiah in pupa ning lamah ding tu i lei ning pa te ah thil hlan lai a om te hnak khia zawt tu i lei cia fangin hlun tu i tiin Israel mi hnenah lo ti a cia i khaman se lai an nukum bera kin hmuhnak tu Israel mi ten hlun hiam lo i ti khia mui sing. Tun hia caan ah Pa Pathian thu ah com niu ah thazaang lang tlang tu kin daihnak tu tun hia Dawngpui kin hmang fangin he kin pa te ah a bawn cia hnak i minung tampui in kin pu le kin pa te kin bawn hnak thupui a dah lo zei nam lo ah um fangin cia kin ram ah a miphun ten zei miphun ah kon dinhmun ah hleng pa ti khia tun hia caan ah sik tlang tu i daihnak i le Jeremiah sungah kin rel hnak bangpan Jeremiah hi a miphun hrangah a kaptu miphun, prophet pakhat i. A miphun hrangah a kap lia ni siar cangah prophet Isaiah, sorry, Jeremiah in a miphun hrangah sawngen in ni siar cangin kap in um fangin, laingan ve cacia laingan hnak khai siangpahrang pa, a laingan hnak khai siangpahrang pa in Jehoiakim in khiah lo mai in lo tai awng i. A hnukum berah a thurel hnak daih lo man cia Egypt ramah lo hoi i tunia caan ah cia tu tom com niu in rel tum a sing kho. Pathian thu a rel hiam hnak tu tunia ah kin pa, kin pu, kin pa te ai ken ia hlun thil pha tia a tlang heta hmun ah kin tar hnak, a thupui kin tar hnak bangin tunia caan ah dawngpui kin bawn hnak i a sunglawi ngai. Thil pha i, i ka man sile tunia caan ah cia thil pha kin bawn tu hnak minung tampi in dan upat lo tam ngai um i sing le dan kin upat lo fangin kin miphun kin siatsuah tu i ti khia tunia caan ah a hmasa ber in rel i hiam le Bible sungah kin lut vual a sing kho. Mirang pawl a culture ti hnak, kin pa te ah a hlun hnak lampui a bawn hnak, a bawn dan thil sik fangin Jesuh in khai kin pa te ah a bawn hnak thil khi a hlun tu in kin dai ah i ka man se cia kin hlun fangin le cianghlim hnak nun thaw hlun tu kin dai ti khia tunia caan ah a hlei cen rel i hiam le leilung vum thil thu thawn tunia caan ah com niu in rel i hiam sal le Jesuh Khrih in cia kin pa te a hlun cia hnak lampui he hlun tu a dai a cia, cia a dai hnak sungin Madras a um hnak Methodist Pastor Reverend Doctor Samuel Kamlensan ti hnak in kon tin rel pa te fangin kin pa te ah a feh cia hnak a lampui he hlun tu in Bible in kin dai tin he lo rel awng i. Tunia caan ah dawngpui bawn he sual a um, thil sual i ni. Zawt dun le sing kho dawngpui bawn he thil sual i lo i, thil pha ngai i. Zeiman ti fangin kin pa, kin pu, kin pa te bawn cia hnak, pu pa khen ia hlun thil pha ti hnak sungin cia a bawn hnak he thil pha i. I ka man se lai. Cia a bawn hnak thil pha lak sungin thil pha lo a suak hnak tunia caan ah a hlei cen rel sal i hiam le. Leilung vum ah minthang ngai pakhat, socialist ti hnak a minthang ngai pakhat, cia tu James Nelson Black in hetin rel awng i. Leilung vum ah thil pha tam ngai bawn a cia kin pu le kin pa te a bawn hnak hlun he thil pha ngai. I ka man se lai, cia sungah a tel tu hnak thil tu hetin 10 rel a cia pakhat hnak ah dik hnak, cianghlim hnak, fel hnak, mi ngaihar hnak, thil teima ngai a na per tu hnak, rinsan tlak a um tu hnak, phan hnak le midang hrangah nun pel le pu le pa te ah khen ia hlun he a pha i tin lo rel awng i. I tunia caan ah i heta hmun ah hlengtu Zaniat fate in kin ling tu hnak tu cati bangah thil pha a bawn hnak sungin pi le pu te ah khen ia hlun khia thil pha i tin lo rel awng a cia. I ka man se lai leilung vum ah ram 25 ram ham puipui a siatsuahtu he ram a langtu, ram a miphun a bo hnak sik fangin cia raldonak manin a miphun te siatsuah i lo in ram 22 tu a hlei cia ram 25 sungah ram 22 miphun te a siatsuah hnak tu zeiman ti fangin a pi pu te, a pa te, a pi le pu te a khen ia hlun lo man cia a ram khia siatsuah i ti khia tunia caan ah lingtlang sing lai dei. Zeiman ti fangin dawngpui kin bawn fangin he thil pha ngai i bawn kha man sing lai. Cia sungah a tel tu hnak cu cianghlim nun, fel hnak nun, dik hnak thupui ngai in dah thil i sing. Cia manin tunia caan ah kin Zaniat dawngpui caan, tunia caan ah caan sunglawi kin hmang fangin pi le pu te khen ia hlun tu pha ngai na pui a cia. Cianghlim hnak nun um lo a, a dingfel hnak nun um lo a, teima hnak nun um lo a, mah miphun daih hnak, it hnak nun nei lo i le sing kho, he dawngpui kin bawn hnak he kin hrangah siatsuah tu khai thei men i. Ti khia tunia caan ah rel sal i hiam. A pahnihnak ah Rom ralkap pui minung kum 1000 lai a uktu, leilung vum pui a uktu Rom cozah in he leilung vum uk kha man se lai. A hnukum berah barbarian ti hnak miphun mi a zei siar lo hnak miphun niu te in khia cia Rom ram kut sung in khia neh hnak lo cang awng i, lo ngah awng i. Cia neh hnak a co hnak tu zeiman i pa ti fangin a nunnak ah cianghlim hnak nun nei a cia, a nunnak ah fel hnak nun nei a cia, a nunnak ah pi le pu te pa te na per hnak sik ṭhim tlak nun cia hnak khia hlun khen ia a hlun fangin cia neh hnak lo tawk i ti khia tunia caan ah a thar in lingtlang sing lai dei. Hlanlai ah tu Dawngpui hne ah tu zu le sa khuang te thawn lam i sing. I ka man si le tu nia caan ah hlanlai te a lamnak khuang te tum a lamnak tu tu nia caan ah Pa Pathian thangphatnak in hmang tlang i sing. Ciaman in tu nia caan ah he Dawngpui kin pa te a bawn cia hnak Kenya a lu ne phangai na pui a cia. Pa Pathian kihzahnak um loin, dingfelnak um loin, cianghlim nun nei loin, nuamnak in hmang i le sing kho. Kin miphun kin siatsuah tu i ti khia hai tlang hlah sing. Pu pa Kenya a hlun thil pa. I ka man se lai. Pa Pathian cia he kin nunnak kin petu, caknak kin petu, kin nunnak ah kulnak thianghlim nun, felnak nun, taimanak, Pa Pathian kihzahnak le pi le pu te Kenya a hlun ah a sik ah fehtu te tu Pa Pathian in ka hmuifu pe i ti khia tun nia caan ah a hlei cen rel hiam. Ciaman in Dawngpui kin bawn fangin, leilung vum a umtu Zaniat fate in kin sik fangin, aw, Aizawl a umtu Zaniat fate in he Dawngpui a hmang fangin, phangai in hmang nim, Pa Pathian kihzahnak thawn hmang nim, Pa Pathian songlawi nim ti khia ani te kin teh dan tui. Ciaman in tun nia caan ah he thianghlim nun nei loin, felnak nun nei loin, Pa Pathian kihzahnak nun nei loin, Dawngpui hmang pangin, kin pu kin pa te Kenya a hlun pang i le sing kho tun nia caan ah miphun khebai tu i sing ti khia tun nia caan ah rel ve ti hiam. Ciaman in Pa Pathian kihzah kong in kin pu kin pa te a perhnak le dingfelnak sik tlangin he Dawngpui khia hiam ngai in Pa Pathian kihzah tlangin hmang tlang a sing i pu pa Kenya a hlun tu thil pha i ti khia tun nia caan ah Pathian thu ah kin rel ben tawk i se lai. A lengtu kin vek sen vum ah Pa Pathian in a thar in hmuifu kin lo pe tu hram seh. Doctor Robert hnenah tam ngai a hang hnak nei sing. I le kin program a hleng bet bo tu khum lai sing le zei khat le lai te lo zem tui lei duty te in tohmun te lo zem tun in zan lam tian ruai ṭheh duh kin i man in kin program la sa hiam maw, item dangdang la lam hiam maw nei le sing kho, duty te hmun ah lai niu thawn rel tui lei section 2 hnak ah bet tu lai sing te ling ruai dun sal i sing. I le tun khai la mawi ngai hnak caan in hmang a sing kho, Pa Thian Nei Sang sawm tlang a sing, kin vek sen kut beng in hmawk a sing. Ding khua cun tu ṭiau law. Vai vak tu mi tahang, romei tlang mual te hmu ca ngai ce in, ing ce in. Thing riat kan i si, cuan lir ban ta hlah nawn in. Hmu tun lo va, lunglun zian zo ta. Hun var nga te bang lel let ni sing maw. Suk lan cia te cen tam rian ro hang kho. Lunglen phen ngai hla sai ri lang. Hei thil lo itnak zultu khua. Hei thil hlah, hei thil hlah ing zei kom in khai. Lil lo niu thin nai song in na van tuk ṭiau lai. Mang song a cen zom zatin tlang leng ṭiau de. Liam cia caan pha te khai. Lungzian zo tu tek na pui. Ban hlah thin pem ngai kong. Mit hla song niu in zong na hi hlen. Hei thil hlah, hei thil hlah ing zei kom in khai. Lin lo niu thin nai song in van tu ṭiau lai. Mang song a cen zom zatin tlang leng ṭiau de. Liam cia caan pha te khai. Lungzian zo tu tek na pui. Ban hlah thin pem ngai kong. Mit hla song niu in zong na hi hlen in. Ban hlah thin pem ngai kong. Mit hla song niu in zong na hi hlen i. Tunlai pawl tak a ropui khawp mai. Ile, tun caan cu Zaniat Award pe hnak caan i ngai kho. Hemi he tunhlan kum dangah nei awng lo i sing. Zaniat fate kin lungrual theitu hnakin le tun hnakin kin tlasam hnakah zeitu i ti ruat tlangin committee ten rel tlang ei. Zaniat Award sikṭhim upat lak hnak laipui he pe pha ve aw sing em ti rel tlang ei. Cetengah rel hnak tu pe pha e ti sing le. Cetengah a pe men, a pe dun men ma loin tehfung nei sing. Tehfung ah pakhat hnakah siatphat mithi kin nei caan ah tibang le kin ang caan ah i tu seh, harsa kin tawk caan ah kin hleng zun zotu te. Pakhat pahnih hnakah Zaniat mi kin miphun hrangah sulsu hnak nei ti sing le, cemi point hnih langin tehfung nei in bawn i sing. Cia tengah hemi te pawl he cawimawi tlak bang e tiin, Dawngpui committee kut ah dah man in Dawngpui committee ten, minung pasarih ril i sing le. Hemi number 1, 2, 3 he ABC a dotdot in ngan hnak i le hmasa ber ah Pa Hrang Pum. Ani he kin ling cia bang pa in Zaniat mi hrangah ṭangkai hnak tam ngai nei le amah thiam tawk ben tawk in laibu te khai in lo suahsa i, cen Zaniat pon rep cing dan tiang te amah ben tawk in kin suahsa i le, cia hlei ah Dawngpui ti bang te khai tu seh, amah ben tawk in kin huaihawt te i le, tun he a nau kin hlumsan man in tawng, chawng u ei, pa thawm in kin hlumsan man ce tel ben lo um ing le, amah in tun kum khai kin hoi tu na pui le he kin secretary, Dawngpui secretary lai teng i. Cen pahnih hnakah Pa Hrang Ṭhuam Lian um le ding tu seh lei. Tau te ha. Pa Hrang Ṭhuam Lian ani khai he mithi kan nei tu seh, sizung kin to i tu seh, kin hleng ter to te, a kum upa lam hang na pui le. Thalai te, mino te tlung ngal lo i sing. Cati bang pa in pathum hnakah Pa Khawng Luai um le ding tu seh lei. Um lo maw? A fate kawi um aw sim Pa Khawng Luai. Um lo le poi lo. Pa Khawng Luai khai kin mi rinsan hnak i le Zaniat mi song in heta AMC committee member kin nei sun i ve i le, ceman ani khai he sikṭhim tlak in ril i sing. Cen pali hnakah Pa Lian Bik, Lian Bik um aw? Um lo maw? Awle. Pa Lian Bik khai ani khai he Aizawl hleng hmasa tu Zaniat fate i le. He Zaniat fate kin pai tu lo hnak in Dawngpui he Bungbang lam kil lam kin bawn fang khai amah city bus nei lai ah tu tawk in, huaihawt tu ah lo ṭang awng te i. Cen panga hnakah Pa Lian No Thang. Pa Lian No Thang khai Kawlram lam ah um teng bang i le. Kawlram lam in, Kawlram lam um na pui kho. Ani khai he ti ni kum kum hmasa lam a khai he. He Zuangtui lam a von nei lai khai. Dawngpui hmun he siang ngai in kin lo mang awng le kin ling tu hnak tutun Zaniat Bible bawn teng i le. Cemi he aman amah bulpak in kin sponsor deuh tu i, cemi he Pa Lian No Thang i. Paruk hnakah Pa Ngun Sang le kho ding tu seh lei. Kut beng a sing kho. Aw, Pa Ngun Sang. Ani khai he Aizawl hleng hmasa tu kin Zaniat fa song in i le mi harsa vansang hotel bawn lai khai tu seh, siktu kilkhawltu te i. Cen pasarih hnakah Pa Sang Kulh um le ding tu seh lei. Kulh. Ani khai he siatphat ai tu seh, Kin tel ben, kin hleng ben ṭenṭo te, ce hlei ah amah he ur hnawm ngai na pui le. He ZCF a khai kin dungkum lam atu event nain kin persa na pui le. Ce hlei ah kin dingtu hnak he ZCF kin ding hnak he amah te hoihon hnak in minung paruk dung i cemi in hoihon hnak in lo ding awng i le. Cia song ah releasing le cemi kin zemsa tu in kin ZCF Chairman Pa Kap Lian Thawng, Bawi Khrih hming in mailam suak tu in sawm a sing ko. Hello. Ya, Pathian ning hona le kong hoihnak tuni a caan pha kin petu Pathian hming thangphat hnam tu seh. Tun caan ah Dawngpui hmang thei ei Pathian nuncam hnak kin pe man Pathian vumah tam ngai ang hnak nei sing. I le tunai ai Dawngpui award kin petu hnak ah he saik song ah ziang um na maw? Hongtu lei siktu i te siktu lai. Lai um i le siala sing ko. Kum 2015 Zanniat Dawngpui Award, Zanniat Award sik thim upat tlak kin ril hnak tu. Evan Sangkul. He Zanniat Award he hetin bawn i le, kin hotu Zanniat Committee lam in hetin kin buatsaih i le, a song ei lai hnak siara sing ko, Chairman fang i a dongtu hnenah petu i sing. Zanniat Award, sik thim le sik thim tlak upat hnak laipui. Evan Sangkul. Aizawl umtu Zanniat faten siat kin tawk caan ah le kin ang nia khua caan ah thatho ngai le ai im lo neu in kin telpui ṭeu de i si ai. Mi phundang lakah kin pairal tu menma siang lo ai. Pathian amah in kin bawm hnak, miphun le kin pe hnak pon thawn amah thangphattu in Zanniat Christian Fellowship, ZCF, dintu ai sulsutu pakhat. Hngeta cu ben hnak nun thawn na ben tawk zuanzang ngai in na per de hnak vumah ang hnak, lalruai hnak le upat hnak thawn in he songlawi hnak laipui khiah na pe ing ti le date ni 22 October 2015. Sawzapiang Secretary, Rochung Thang Chairman te in signature pe le a hniah Dawngpui Committee Aizawl, Mizoram. Awle, ZCF Chairman kinang, Pakulh, Evan Sangkulh, ang hnak thucam in relsa tu in Bawi Khrih hming sawm i sing. A hmasa ber in Pathian hming sunglawi hnam tu seh. Tunia caan ah Zanniat fate kin khua kin ram kin harsa hnak man in mi khua mi ram ah um i si ngei. Ciami lak song in minung kin i lai hnak siat nia le phat nia nei cia hlei ah sakhua nei mi i sing. Cia i man in he sakhua hnak khai hlum lo ei Christian kin i hnak khiah hih le nei, cia mi hlei ah kin miphun Pa Pathian ei miphun pakhat ei kin bawn hnak ram khai pakhat ei kin pe ve hnak laksawng ei laksawng cotu mi te i sing. Cia i man in he Zanniat miphun khiah pairal tu khiah siangtu loin mipuite hmuahhmuah le Zanniat mite hmuahhmuah vumah ning hiau ning nge ning. Zeimah ni fangin mi khua mi ram kin leng fangin aw mah miphun hlei ah mah pon khai hai liang lo hang ei he kum tam ngai mah khua ram hleng ben lo tu khai tam ngai um i hang sing. Ciami laksawng ah mah miphun le mah sakhua hnak le itnak thawn ei ram ngaitu i duh ṭen hnak hlak song in ciami khiah ningcah ber ing. Zeimah ni fangin Kin thim ni ah khai tu seh, kin ang ni ah khai tu seh, aw Bawipa hmun ah kin hlengtiltu hnakin Khristian kin hnak thawn in hnem dun hnak thawn cat lo in um tlang tu in, tunia caan ah he sunglawi hnak laipui co hnak khai Pa Pathian mani ti khia a hmasa in ang hnak thu rel hiam. A pahnih hnak ah mipui te, Zanniat fate hmuahhmuah Aizawl ei umtu lek lo in ram dangdang ei khai umtu te hmuahhmuah khai tu seh, kin rorel hnak ni niu te pawl le kin thurel hnak, kin na per hnak te hmuahhmuah ang niu ei kin perbawmtu, i perbawmtu te hmuahhmuah vumah khai tampui ang hnak nei. Pa Pathian in ning vek seren vumah hmuifu ning petu seh. Tunia he fanu mawi ber hnenah kha he dah ṭhiang i sing le cawimawi dun hnak, Zanniat te soisel dun lo lek thiam cawimawi dun a sing ti manin cawimawi dun he zir hramhram tu i sing le kin cawimawi hnak te, kin upat, kin pe hnak te khai he minung i ve man, lei tisa i mai ve man, ai su khai min ta mi te mi te khai sik tu le a ke hmawr in a lu tian ah soisel bo taktak ai su kong cuang lo i le, ciaman kin mai in a pha ti hnak te he kin lo pawmsa in sik ṭhim tlak te kin ril hnak i tu seh, Miss Dawngpui kin ril hnak te khai tu seh, ril tu lai hnak ti sawn a sing. Cia te khai kin lo ling sem, ling thiam sa tun ning ngen cia ing. Dawngpui sanghum, Dawngpui sanghum he umzia nei niu i man tiah, umzia nei niu in sanghum pil khai lon tu i sing le, kum hlun ei kin hnawm hnak hmuahhmuah, kin ur hnawm hnak hmuahhmuah, kin lam tluang lo hnak hmuahhmuah, kin Dawngpui sanghum ah cam ai si maw? Lon tu i sing. Nu le pa tel hlan lam kin cuk i, kin vek sen in a hnuah thlun tlang i sing. Fennu tlangval tein dawng rul lam ai, a ngai in tik cu caan hmang tlang i sing. Hmun cang ai um lai mi kin vek sen in, nuam ngai in Dawngpui puai hmang tlang i sing. Thinlung hmun khat niu rualrem ngai i, itnak rualpui te thawn nun nuam ngai i. Dawngpui fang i lai sang bawn te i sing. Naupang te la la. I le khaw, kin caan pe sal a sing khaw. A hmasa in he caan program voi hnihnak hmang sal tu i sing le. Ai su su khai tu seh a program Pathian bia le biakinn song bangin um lo in, over ze lo in, zubung saing bang ze hang lo in. Kin pipu te pawl zu le sa ding ben hnuah fangin ti le, tun santhar a fate pawl, a tute pawl tu sanghum le laphak neu pawl a ding ben fangin, kin kham fangin, hiam tlang tu, lam tlang tu, sa tlang tu, kin vek sen caan he hiam ngai hmang tlang tu in Jesuh Khrih hming in sawm dun sal i sing le tun caan a khai. A lam ben ben lam a sing khaw, a ding ben ben ding a sing khaw, a ding ben lo te to in lam a sing khaw. Kut beng, kut nei maw ban, kut beng a sing khaw. thangphatnak la mawi satu in Fanu Margaret Lian Jesuh Khrih hming sawm i sing. Kut beng a si. In vek sen kut beng hnak ko a si. Kin la satam te bawm tlang a si. Kha sak lam ai um tu te pawl, a hleng thar pawl ning ho deuh in, lukip kin lei sa tu he ning ho ding he ning bak ah Dawngpui fan a rem cang ai su ai. Ka tu na se ko te kai kin se ko so pa ma. Ka rin ka to sa le se. Ya ka rin ya sa la mai. Hemi Dawngpui Thangpui a kawitu nu le pa, u le nau, khawpui te he lamah kut kan nei ve. Dawngpui thucah com ngai caan i tui le kin Dawngpui pa, Pa Hram Thawng Lian Jesuh Khrih hming sawm i sing. Tunia he bang puai sunglawi le Dawngpui caan, caan pha kin petu hmasa berin Pathian hming thangphat hna pe sing. Amen. Hmasa in hei thu lo malsawmna tiangin Dawngpui pa hei phu lo ngai ti ling thiam na puing kho. Daihsak hnak he upa te daihsak hnak cawin Dawngpui pa si hnak i petu upa te vumah hmasa in Pathian le upa te vumah ang hnak thu reling. Cun paper present bawn i sing le Dawngpui thu kin reltu fangin hrekkhat atu lamsawm um, hrekkhat atu Dawngpui lek um, siami ram neuhneuh he khua le ram te um liang lo i sing le hrekkhat hrangah tu lamsawm hlanah Dawngpui hlanah lamsawm he nei ṭen de. I manin hemi thawn pehpar in le kum thar thu a khai, hemi thawn ei a thiathiam har thah neu bang um manin i paper present hna nei sing. Siar zuang zo ang kho. Heta a sual hna neuhneuh te khai, keimah i lo ngan sual hna te khai um liang lo bang kho. Zanniat te le Israel te, Kawl te, cete pawl le kin calendar a bang liang. He 36 October he kum thar in pan i le. Cemi ah October hla tu Dawng hla tu October hla chiah i le Kau hla November. Cun RTT hmasa he December. RTT hnota he January. Nuhmei hla February. Cun Pawi hla he March hla, cun Khuasak hla he April hla, cun Pakhei hla he May hla, Ce hla he June hla, thawn deng dun ṭhiah ṭho, cun Luak hla he July hla, Sih hla he August hla, cun Lamsawm hla tu he September hla i le Lamsawm hla he hla 12 sungah a hnota ber hla i le cemi ah Lamsawm hla cia i Lamsawm hla he kin pupa te pawl in September hla lo hmang awng den hnak ah hmuising. Dawngpui thu kin reltu fangin Lamsawm thu rel hmasa kul dei ti. Cun Lamsawm thu ah Lamsawm hla tu September hla i bang pa in September hla ran fangin Lamsawm puai bawn tlang de i. Ziang se lei, a ngan tu cipciar pha tam ngai um na puai ca a tlangpui in ngan men mai sing le, khim lo hnak khai not man duh cuang lo sing. Cun tlangval kum 15 khim te he a tlar in ding ruai tlang le lamkap ti hnak tu upa te in diar kai sah de i, cia hlan hmuahhmuah tu kawngkolh neuhneuh in um de i, cun Lamsawm fang tu mah hin khat hmuah inn khat ah sawm dun in mah neihnak memeh hlawmtlang in rong ei khawm hnak nei dei. Cen zubel koih ṭhen in papui nupui pawl in zupeng fawp tlang ai. Fanu tlangval le mipui hrangah tu zutsat, zutsat ai. Hai ti hnak he ding tu lo manin hai tu a kan ah nge the tin ngan i sing le. Hemi zuding hnak mang dei cia song sanpui kha ham ngai ngai ciang te he. Pakan kum bang hnak a sah ciang te Laitlang a um awng dei le ciamin zu sem dei ti. Tin zu ding tlang dei. Cian hlunglam, tohtoilam, dawngrawtlam le sawm oih la te sa in nuam ngai in lam tlang dei. Lam sawm hla tu he tohtoilam hmuahhmuah he lam sawm hla, lam sawm hnak in cal lo hmang dei i ti. Cian dawngpui fangin tu bik takin dawngpui tu dawngrawt la i lo, hlunglam cia tlangpui in hmang tlangpui ber i. Cen cia lam sawm fangin sanghum ur ngai in huat tlang le ei tlang dei i. Nausen a suak hnuah ni nga ni ruk in khai tu seh. Sanghum pil hmukkio hnulam in tu kum khat in lo siar men ma awng dei i ti. Cia manin lam sawm puai he kum thar hnak, kum siar hnak, kum tan hnak in siar dei i. Lam sawm ti bang pa in mah hin le nam ṭen tung tlang ai, zu le sa ding ai, ding ai tlang in kum khat vai khat hiam ngai in hmang tlang dei i. He Zanniat hla siar dan he hlade, hlapai, hlaran in siar dei i. Kum thum vai khat hla 13 suak dei. Golden Vuathat lo ti awng le cia bangin, cun kum khat, kum thum vel khat phiang kum lo ti dei awng i sing. I nampui tu nei he Gentile calendar, Gregorian hla, tu nei calendar kin hmang hna berin tu hla 12 ṭhia um i, hla an siar lo manin, nin siar i manin, hla 12 in rem ṭhia ṭhawn bawn hnak i le, napui Pathian bawn hnak ngaingai tu hla in siar i, ti he tu nia lingtlang a sing i. Sama Kawlten, kinmah kha Kawl pon cung dei le Vuathat, Vuathat kum ti dei awng i sing. Cun dawngpui thu. Aw, heta he zuding hnak lo hmang awng hnak he nge the ti i le ca hai san puipui. Cami he kin ling kul cun tung ti hnak heta lai a tung ti hmu i sing le hrekkhat ling lo tam ngai um thei men i sing ai. Lam sawm kin hmang hmun in, kin puai hmun in he tung, tung hmun ti dei. Cia cia kin lam sawm tung, kin lam sawm dawngpui tung ti dei. Cami he ling kala sing kho. Cun dawngpui thu atu. Dawng hla he October hla sawng ah i dei. October hla hlaran fang in dawngpui puai tu hnak in zu le sa, rong ur a phunphun ei tlang dei i ti. Zupui bel 10, bel 15 nga sang dei ai, zarh hnih dung fang in kai le ur pan hang dei i ti. Lam sawm bang deuh in mah tung ṭen ah hmang tlang pah dei i. Cen fanu tlangval in hlawhkhawng nei tlang le mual ah mual sel nei awng dei i. Cun dawngpui puai he ni thum lo hmang awng dei i ti. Cun ta dong ngan lo na pui sing kho, ni khat hnak tu sanghum tu hnak fang deng dei. Cun ni hnih hnak tu keh keh deng ni an hmang i. Cun a ni thum hnak tu ai puai nia, u le nau sawng khat te thawn in, zu le sa thawn ur ngai in hmang tlang dei i ti. Cami tu ta ngan te le sing sau zei tu manin, cia sawng ah bu thi pom te sok ai a ngan hnak te he zong tlang in hiam ngai, hiam hnak phun khat in hmang tlang dei i. Cen nau nei, pasal fa nei pawl, nau sim bawn le tlanglam thliahthlo kong in, khuang le talhmawng tum thliahthlo in lam kong in, hlun dun ti hnak he hlum dun tin ngan ngah i le, ta he hlun dun thliahthlo in Nau nei tein cang ah lut dei ai, zubel suah rianro ai, zubel lo ring cia de le cia suah thler thlo le, cami phur tlang ai, tum hmun inn ah ding tlang in rem ngai in zan hmang dei ti. Mei dik keu a. Cun Dawngpui a kengte hnak thupui ber tu ruhphi lam, ruhphi tum in, congnak puan sil in, lukhip phut tlang i, armei ton in kuang le dar sakirh kawm, mi tam ngai, tualvan kip vel in lam ṭhiat thlo dei. Cun mah tung ṭen in rong ei ben, sundung fang in, mualsel hmun ah hong le, khuasen in khuang le dar thawn ruhphi, aw mawi ngai thawn, rial hngerhngo in, hmut tlang ai, tlanglam tlang dei. Hrekkhat tu uniform te hmang ei mawi ngai in, hmang dei cun, mi hrekkhat nu le pa ngai in, u le nau mual liam zo te ngai in, kap ṭhiat thlo kul caan khai um dei. Zei khai selei kum tan hnak in, hiam ngai in kin pupa nunphung zinci hmuh neu hmang tlang tum ṭen nga sing i, he Dawngpui he Tidim ten, khuado puai tiin kum siar nei ve i, cun ramdang te ah, ramdang ah te khai i, Kawlte in khai, kum hlun a Pathian lon puai, Tarincut puai tiin nei i, cun Kalate in khai nei ve i, Israel te in khai, he hla ah hlam puai, Bawkte Kut ti le hlam puai in a thupui ngai in hmang ve dei ti. Cun a hnial a mei tu, keimah in, mipui te tunia koitu hmuahhmuah te tong ning san hnak i le siartu te ling tu hmuah ni si. Cun Dawngpi thu atu cia hmuai ngawn selei. A lak a cipciar be pha tu tam ngai um na pui le tikcun kin pin lo hang manin caan tlawm neu cu hiam rih hnak tu, kin miphun he tlawm neu kin hnufual hna zeimani ti fangin Pathian thu san i hang manin he nupui pasal kin nei fangin dan le dun pai ruai sek i si ngei Khristian dan tete man nei dun tu a zuar dun le lo ei tiin cia ti le cidan cia Zaniat ram ah he man pai ruai i sing. Hrekkhat a tlawm sawn in man ngen um na pui kho a tam sawn in tu, sum ar bangin a zuar dun tu pha nawn lo i tin cia, i Khristian dan in nei ruai dun liang lo i sing. I na pui le he kin Mizo hnahthlak tam sawn in tu man le mual he pai ruai cuang lo i Israel ten khai, Lalfa Pathian fa na pui ai man le mual pai ruai cuang lo. Ciami neu ah kin bah tlang deuh in lang i cia manin, ciami man le mual leu ah rel hiam hnak tu, he dan bangin kin pupa te pawl in tu palai hlat le maw? Citin cia nupui nei tu fangin lo zawt thliat lo le citin dan ang neu in cun Khristian kin in hnuah khai, dan khan hnakin kutsui hna te pawl lo nei tlang dei. Na pui tam sawn in tu ciang ka um hang lo hang le mah in hnih rua thu rual hnaw lam in puai vut vo citi ang um liang lo de le man le mual khai um lo. Cun a piat in puai ca man pui khum cuang lo tin cia ngen dun ruai men mah de nga cia khai lung vua sullam um lo. Hi le cibang he hmang nawn lo hang sing lei tun mino tu kin fim hang manin cun ciami man le mual neu he tam lam le tlawm lam in seng hang lo le ciami man he kin nupa thubuai zong za um fangin cuya hmun tian in ṭaya vuin in ṭaya cuya ten pom sio hi le ciami man nei lo te pawl tu nupa khek in khai man khirh sum suah ti um lo hang e. Cia manin man le mual neu thawn man nen ti te pawl he i sum suah kha um thil ei nupa khek in ka fel nan khek dun thil ti te he, khiam hun ah kin mumal lo io le cia manin i rel hiam hnak tu hrekkhat in tiling zo ti si. He taya kung kin um lai in thawngcuai pa kin hnak sancet neitu te um le ciami cia in te i mah tu. Ling aw sin thawngcuai pa te. Thawngcuai he Japan ram ah feh le sapan tlangval mawi ngai thawn in dei dun i, cia fangin sapan tlangval pan cia ramdang nei ngan cia rori manin nei dun fawm ngawn a sing i, harsa seksawn he tin dan bang a feh li kha harsa i ti le, sapan pan tu ngen ngiau na pui le, cia thawng cuai in tu fenu neu pakhat na pui kho. E lam lam ah kin tu dan nei tete. Lungvua citi nei dun men ma tu cang thil lo. Cia manin i daih ngaingai le si ko. Passport bawn tu lei visa te ngah hnuah fangin Burma ram a feh a si kho. I nu le pa rori pon tu i lei. Palai thawn zei thawn maw? Nangmah in kha direct pon tu ngawn lei. Nu le pa in siang hnak thawn, Pathian hnenah let ṭhan hnak te thawn, cun puai neu te thawn in bawn tu i bang sing. Cia lo tu cang thil pa maw? Tin ca ting iau hang le cia Japan tlangval pa khai passport bawn le visa te ngah hnuah fangin he cia in khua rori a kawi cia nu le pa pon in puai ham ngan bawn le sunglawi ngai in hmun khat in um tlang. Cian he Aizawl a khai Japan ram ei feh tu khia kin Catholic fenu khia he um i le Japan ram in tangka kuat hial ho le heta in kha ṭaih in phangai sa i. Cia cia amahte Japan pa thawn in hmun khat in um vut tu he ngen na pui le, hmun khat tu na dei le kha tu kin khualam a kawi tu lei hmun khat tu ngawn i sing ti le. Amah rori kawi le citin cia a nu le pa ngen ai. Citi ang cia hmun khat i na pui bawng sian hnakin cia nu he a ur thitum ngaingai hang. Thitum ngaingai hnuah let ṭhat dun a kut si dun, a kut si hetin lang tu kha min a kut tin lang sah lai, a kut kha hetin do bin lo hang. Cia cia hmun khat hnuah a thang hla dung fangin tu thi la lai hang. Cia ni he TV sungah hmu thliah thlo de tu i sing. I rel nuam hnak cia mi nupang pahnih te he i rel nuam hnak tu nupang neu pakhat in cia mi pi le pu dan he keng kawh ben ṭhuah le citi lo tu kin tu cang thil lo i. Cia manin nei dun hiam ngaingai le si kha tu kawi tu le nu le pa pon tu lei citi ang nei dun tu i sing. Tin ting iau fangin cia a pasal ten daih lawn manin hlawhtling ruai i. Cia hlawhtling fangin cia, cia mi nu he mi hmuahhmuah in khai upat hna nu i tu i. A pasal in khai kihzah lo um tu lo i. I na pui bai ze nei dun liang lo. A tlan dun ngawn a sing zei poi hlang. Thota nu le pa tu ka dawh le ngawn a sing ti lo le nupang te kha ti liang lo fangin. Kin pasal te rori in khai kin nupui te hmaizah hnak um lo, kihzah hnak pu lo hang. Kin zin ci hmuh lon i sing, cia manin he mi hmun hrimhrim ah ngai poimawh ṭen a sing. Hnampui hnam kihzah tlak, hnam kihzah tlak a siar tlak kin i thei he tu hnakin he mi vum hrimhrim ah tikha ṭhing tu i sing ti he namat pakhat hnak a sawm liam hna um i. Cen Hmata bare ca hiamnak tu miphun ca na per tu i sing. Miphun hrangah kei ei Pathian talent i pe hnak he kin miphun te pawl in hnemhnam hmang hram ni maw? Hnemhnam hmang tu he hram seh ti thinlung nei tu i sing ti he a rel i hiam ai. 1987 kum ah Tayakung lam in, Tahan lam in, kin unau tlang Sanzam le Neneuh pa Ralcung le kei, cian i pu Nunglian pali sawm dun le dat pungping i a thiamtu tu maw, thlalak thiamtu tu Sanzam pakhat ṭhia i kin unau pa i le Sanzam in Lunglei lam ah dat pung sain phuan hiam hang maw, zukdawr phuan hiam hang manin amah lekin thil ve lo, tangka te kha nei ve lo manin kin sawm i, kin sawm fangin i bang ti le kin khai feh tlang le Mizo pang kha thiam lai lo. Aizawl a panau hmana pen le panau in cia Lunglei ah dawr phuan kin sawm. Dawr phuan tu hmun minung kin si sa hang e. A unau pa, a rual pa hnenah hleng le cita dawr phuan ing 1987 kum ah. Ciami kin dawr phuan hna mi ah thinsau nei ngai rih tu i le thupui yo i le he kin miphun khangso tu hnakin tat pungpui ngia thiam ei su khai kin Laimi ah kin Zanniat mi ah ling lo ing. Cia cia pungku tu dat pung hemi color print tu tu in Kawlpa lang ing. Kawlpa lang fangin Kawlpa thiam hnak he kin miphun kin u le naute pawl in thiam tu siau seh tin rel tlang le hmasa berin he Bawi Sawn maw? Night bus 10 neitu pa Bawi Sawn he sawm i ing. A tlangval neu lai Falam ah amah he hawl teu i ngai, cita dat pumpi nge thiam ruai ei. Bawi Sawn in pan in tin midang te he thiam ruai zian zo, thiam ruai zian zo i nga cia. Tun mi tam ngai cia mi ei phat hna manin, cia mi pi ngia na ngah hna manin, mi tampui in lian hnak, phat hnak, fim hnak in cang, co hmang sek i. Bawi Sawn in motor 10 nei fangin tun he Thangkol te khai um ei, mah te um manin upat khai i cawng hla sing kho, dan neng rel a sing kho. Bawi Sawn motor ca he unau te pawl in ca hlun le cin in Thangkol te pawl kha lian. He Bawi Sin te pawl lian hna kha cia mi i. Cun Bawi Sawn in a nau te pawl Baibal tlawng a dah sio le cia. Tun he zirtirtu maw sang puipui a cang sek hang. Cun a u Pa Kawng he Baibal tlawng a dah le tun he pastor hmingthang ngai rinsan hna a nei sing. Amah Bawi Sawn pakhat le kei i a par suak hna rin a ca tlawm lo i hang. Cun midang te pawl in cia bang ei hmempui hnak nei tampui um ve lai thotho. Citi ang cia um le tun Thangbu te pawl kha cun hmingthang ve ngai hang. Cia kha he dat pumpi ngia thotho in. Tun Lunglei Aizawl ah khai he kin hotu Sepate unau ti te pawl khai he mi dat pumpi ngia thotho in. Citin cia min phat hnak tam ngai co duh hnakin kin in par pan in na per awng i ing. Cia mi he tun mani lak neu ah kin hlum cawk kio tumtum, tluang a ti de sing kho. Cia min he kin policy he a lungkhim ze hang le. Ani khai a motor te loan dul ben fangin loan ting 5 langsa le cia. Cia mi loan ting 5 a hmang hlan neu fangin kin unau pa thotho, Van Thawm maw, Aizawl ah i tun an pui fanau te kha ta kawi, mak kha kawi tu i. Cia mi hrangah ani driver i le, cia mi hrangah motor truck lei kio hang e. Cun ani in cia mi truck cia a hming te thleng ben sio fangin cia loan zong la la le cia an rul vual e. Thla khat thla hnih song a leh lang man e cia driver bawa an truck lian ngai nei ben i. Hemi policy he Zanniat ten bang sing lei ti daih ze. Kin pahnih pakhat thil kin bawn hnak neu neu manin kin miphun in a thei a thei tlai maw tam ngai ai ben i. Cia manin hemi policy he kin thinlung nei tlang sing lei. He kin makpa pakhat he Zahau lam ten tu Zanniat ten ning thinlung hrimhrim tuai bawm dun tu ta hnakin a hap a hap dun zei zei kha siang siang dun lo ci rori ai i caan i si kin ti rori na kho. Cia manin heng policy neu neu te pawl he Zanniat ten hmang thil lo um lo i sing. Tun Zanniat he ngai ti fangin tu Pathian in kin umpui ngai. Kin man Pathian lamah theitawp suah ben lo, pe ben lo man sawn. Kin ma sawn in nau kin ciah bang, kin cang te i. Cia manin, cia mi zukdawr i bawn, kin bawn pui te pawl, mi pali te he, keimah tel manin, i u le nau te manin, he cuan hel hno i lo le, i rel hnom sang hnak sawn tu, kum 4 supawng in na per tlang in, kum 4 song ah, kin maneu in dang ṭen hmuah fangin tu, mah neu ṭen, mah neu ṭen ta le song in, kum 4 song a cia hmuah, pi ngia tam ngai, min lang ben fangin tu, kin mah hnak mifim le laithiam tam ngai um i sing, cia te pawl in tu, kin hnak in na per ben tam ngai um tu i si. Ti he hmusuak hnak nei manin, cia mi policy he, kin thinlung um ṭen si lai ti he, ning for hiam hna um i. Cun a tawp ber ah, he kin u lian bik, u ti ngon a sing kho, kin pa lian bik he amah kha um cop lo, bang kho. Lian bik in zei ti awng i ti fang cia, lo com hiang dung ah i maw, kon dung ah i maw, leipua si in, cabit kung 4000 5000 teng tal biring lei hiam i, cia mi he, kin Zanniat u le naute pawl hmu ngai kho, ling thiam tu i, cia fangin he mi hniah farah zen um tu lo i sing. Cia mi policy he zei hiam io na pui, tin ca rel bet bo. Cia mi he i thin him io, tun nia tian a man tu bawn ben lai na pui hla kho. Cia mi policy zei tum bet bo, puansuah tum bet bo hnak, a thinlung a nei hnak hrimhrim rel tlak tin ruat ding kho, cia manin amah um in khai tu seh, um lo in khai tu seh. Thil pha, miphun hrang i nasa tak a ruat hna u mah, lung i awi ze manin a hming rel tel ve i hiam i, ziang kha si lai. Dawngpui kin pupa te pawl a lo nei hnak tu nia tian, he kin lai kha tar i si ngai. Dawngpui he pipute nih a hlun tuhnak ah Pathian thu lam kin sik fangin khai a sualnak um hang lo tun mineu tu song in hnak thawn zeitin kum ap dei sing le sual hang lo ruat i sing. Siamanin kin Dawngpui bawn len hnak Zanniat Dawngpui he dam reng rawh seh ti sing. Siamanin u le naute tu nih koitu hmuahhmuah kutpa hmingin hnuk ning sat tlang in zaknen hmai kum ah tawk run tlang le a sing. Siam hmuai tu seh ia nge. Dawngpui thuca thu pha ngaingai. Kin reltu Pu Hrang Ṭhuam Lian Vuma tampui ang hna nei sing. Ile tun caan atu Miss Dawngpui neitu sal i sing le kin fenute lo timlamtu si lai. Fenute pawl suak thil lai kho ning sawm ing. Ile kho tun caan atu Miss pantu hang i sing le Miss Dawngpui pantu hang i manin. I om hmun in khia lamber in pana sing kho kon lamber diling tu tlang i sing le. A hmai a suak ngai ko a hming nu le pa om hmun kin rel ngai ko chairman fangin thuzawnnak nei tui sing. Ile kho tun caan ah sawm a sing pakhat hnu pakhat in. I hming tu Margaret Lian i ing, cen i pa tu Doctor Cong Lian, i nu tu Nei Mawi, kin khua tu Lumte te ing, cen kin tun kin om hnak hmun tu Dawrpui Veng Thar i. Tam ngai ang hnak nei sing. Kai a number 4 hnak hei thum hnak zawn hnak tu hei. Kin miphun te khang kin so tu hnak kin zei kin kul lai i pa. Kin miphun te kin khang so tu hnak kin kei ruat dan tu kinmah Zanniat kin khua le kin ram i ta sing kho. Fenu Margaret i Dawrpui Veng Thar i umnak a lawng lai i. Ile ko pahnihnak sawm sal a sing. I hming tu Sui Ramawi, i pa hming cia Ngun Uk Murang te i, i nu hming tu Hmun Vang Lumte te i, cia kin um hmun tu Electric Veng. Pariat. Miphun dang tein kin Zanniat miphun he a kon tiin kin ling kin hnik hnaih selai na dai pa. Kin Zanniat mi te he deihtun ngai um tlang selai. Cami. Tamai a hnak nei sing. Thuzawnnak te pawl felfai ngai kin sang man kin ang i, ile kho tun caan ah pahnihnak sawm. I hming tu Esther Lalrinmawi, i pa hming tu Doctor Cong Lian, i nu hming tu Neihmawi, kin khua tu Lumte i tun kin um hmun he Dawrpui Veng Thar i. Dawngpui kin bawn hnak ah phathnemhnak hmu a si. Tampui hmu in kei ling dan i. Kan duai lo ve. I hming tu Lal Cung Ram Sui. I pa hming tu Ro Lian Khup, i nu hming tu Rang Khawm Zun. Lumte te. 11. Na pasal tu ca zeibang na daih i pa? Zanniat mi. Ina ngai thiam lo lo i ko. Zanniat mi pasal daih. Aha. Oh, tun caan ah sawm sal a si. Pang Hne Ming, i pa hming tu Sui Ngun Thang i, i nu tu Then Nei Tlang i. Cun kin khua tu Injing Khung i le tun he Aizawl ah tu Dawrpui Veng ah um teng ing. Paruk hnak. Na daih phun mi le na daih lo phun minung mizia kin rel thil aw si. I daih phunmi tu Pathian thu ling ei, Pathian thu thawn a zei bang harsan khai tu seh, Pathian thu niu thawn a feh ben tu cami i daih i, cen i daih lo phun ah tu zu le sa ri thei thilri hmang pawl he i daih lo i. Tamai ang thang nei sing, kin ang sing, thiam lawlaw. A pakhat le sawmsara sing. I pa tu Ngun Uk i le i nu tu Ngun Vang i Electric Veng ah um i, i pa tu Murangte i le i nu tu Lumtete i. I hming tu Vanbawi Hnem. Sawmnak. Kin Zanniat tein miphun dang nupui pasal ah nei he pangso hnak ah maw, pairal hnak ah ruat pa si? Hnam dang tu pha lo i, mah hnam le hnam nei dun he pha, a pha ber i. Oh, kin ang ai. I hming tu Ngun Tin Sui ka nia. I pa hming tu Lian Uk, i nu hming tu Khim Thiam, Lian Ri i, kei Chamari um i. Zanniat ten kin hmang hnak le Chin huap in kin hmang hnak vaneu hming, Chin huap in kin hmang hnak vaneu hming zei pa? Oh, ile, kin ang ai. Tu za tho ta ber. I hming tu Mizani mi le i pa hming tu Lalneichung le i nu hming tu Zanuammawi, kin khua tu Ralum le tun tu Hunthar ah um. Hming six. Na daih phunmi le na daih lo phun minung mizia kin rel thil aa sin. I daih lo miphun tu polite lo. Zu ding li de te. I daih phun tu Pathian thu ngaihsak te. Chiang mawi tu seh. Khut beng a si, kin beng seh, khut beng ta a si. Kin Zanniat fanu, kin Zanniat fanu Chawngvawn te pawl hi kum 2015 Miss Dawngpui te pawl, Zanniat fanu kin neihsunnak te pawl hi khut beng ta a si, mipui te pawl. Kin beng seh, khut beng a si, khut beng ta a si. Oh, tampui a na nei si. Ile tun caan a khai. Papui te hnenin lam mawi ngai ngai kin hmuh tu i le a hleice in OB te a hmai lamah music mawi law law in lam mawi ngai kin hmuh tu i Papui in ti hmuahhmuah hmai lamah suak tu seh. Thiam ngai ngai ko, thiam ngai ko, ke te kha mer, ke te kha kia. Zanniat Dawngpui pa te pawl. Kin man song ti hlan lo lam thil thiam lo e. Kin ang ze Zanniat pa te pawl. Tun sun Dawngpui ah, Zanniat Dawngpui, Aizawl le umtu te le fa te pawl kin sawm ang kin ang ngai. Kin ve seh khut beng tlang sal a si. Pa Thian Nei Sang, sawm i si. Hremnak na tuar caan ah Pathian ai kilkhawlnak hei ma. Lungzon zai na um caan ah Jesuh in kin umpui ti hei ma. Van le leivum ah thunei bentu Pathian um sun ti kai hei ma. Thihnak nunnak ah thunei bentu kin Pathian tinak hei ma. Kin nun lam tlun ah lungdon harnak te, letpui bang tho in kai Bawi Jesuh hnenah rel in ap law. Kin sa bawmtu pa ber Jesuh in thilrit phurtu te, an hnen bentu cu kin rel. Cawlawngnak le nunnuam le angnak nun nei in bawmzang nunnak in pe. Thangphatnak le mawi kin sasatu Pa Thian Nei Sang Vum ah. Angnak tam ngai nei sing. Tun caan ah khei he pa lam in Mizo te le comedian search nei lo. Zanniat te khai nei sing ti tun caan ah a thar in hmutu i sing. Ai su sawm a sing. Pu Thang Lian, Jesuh Khrih hming in sawm i si. I ang ngai ngai i he. Dawngpui cam. Dawngpui thleng ben le i ang ngai i tiah hmasa ber ah ning rel ing. Kin nu zawt le Zanniat he khua khat am a Lumbangte, Zultu, Hmunhli tiang khe khua tam ngai Zanniat om. Cia lakah kin nu in Zanniat pon he zei pon mawi ber pang ti zawt le Murang pon i mawi ber i ti kin nu in. Cia Murang pon i mawi ber i ti le a kon kin pong pa i si ti le he kum Dawngpui kin hleng hiah kin ang zei ti hnak hiah ang hiam hau, ang hiam hau ti he. Murang pon cu ang hiam hau, ang hiam hau ti le. Cen pakhat. Lumte te lasa ning cuk ri ngang kho e. Kin mawhnak le lungsiat hnak te ti khia Lumte te cun a kin e mawhnak le lungsiat hnak te ti le. Kin innsung sang ah sawng en hnak khia bawn te. Cia bawn fang in khai. Hei, Papui nang Bible kin siar tu i ti le kei i cawl ze hiam lo. Cia thin raw le kai ma siar ngawn ngang ti le ding te le he ki kin vek sen hetian om i fate pahnih le amah thawn pali hetian om le cia thu kin rel le cia he na pa khai Satan pui he na pa khai kin ti le cia pong lek dau cia a Bible rel hnak tu Kawl pong, Kawl pon in rel ngang ti le Kawl pon in rel le ဒုတိယမွေးခြင်းကို မခံသောသူမည်သည်ကား ဘုရားသခင်နှင့် နိုင်ငံတော်ကို မမြင်ရ ti le သေသည်တိုင်အောင် သစ္စာစောင့်သောသူဖြစ်လျှင် အသက်သရဖူကို ငါပေးမည် ti khia siar. Cia siar bel fang in a kon kin ti pa ti fang in piangthar lo tu ti le thlarau piangthar lo tu vancung ram thleng tu lo i si. He na pa cia tal vong lang tui vong ve vi ngang ti le in pui ti a fate he tal vong lang tui na pa he Satan pui vong ve vi ngang ti. Cian voi khat tu Zultu pa Kawl tlawn, Zultu pa Kawl tlawn le khia Kawl lang ah Mawlzawl pa Kawl paw khal li cia sik le Mizo te cun Kawl paw khal te Kawl bawng ka veng ti de, bawng ka veng ti le cia Zultu pa cun nang zei bawn pa si te bawng ka veng ti. A kon ti pa si. Kawl paw veng li tu ti. Ci bang tu ti. Cia i rel, kin rel le. Mawlzawl pa tu zei bawn pa si te bawng ka veng i ti le. Kawl paw veng li tu i rel nem nem hang e i ti. Cia ning rel i kha. Thiam lo lo, Mirang te kha kin ngai ngal lo. Zanniat fate pawl kin duai ngah lo i kho. Tampui ang hnak nei sing kin ang lo lo. I le tun caan a khai. Nubu te hnenin zei lam sing ning hiam pa? Tun lai a TV kin lirnak zeitu lam in minung te pawl kin khing ber pa? Finance a bung. Hmanah, hmanah, nang nen fanghma kan inchhawl ṭhuai ṭhin a nih kha. Ka hngilh thei lo khua rei pawh chang se kan lo aih lum tial tial kha. Chutin maw ka pawm nel nel che ka ṭang nei amah muang hle bei hle hle in khang te kha e, oi thaw. Ka theihngilh daih tawh kei zong rawl lai ni in mi ti buai tawh lo. Lungdam ten kha pa pang ka bel ta lam kei pawn rohlu ka nei e. Enteh, enteh, ka fapa te zawkin vei lamah ka kaiza rawn veng hi. Hei, hei, kei pawh ka pa kaiza ding ding lamah ka rawn din chhuah tak. A tet avang hian maw, lo suak in a chu. Cema in bual ve ṭhin ru ni tin sabun in voi li. Nangni ho chu voi thum, he lam ho pawh voi thum, thinlung chhia te pawh a silfai thei kha daih kha sin. Faina sabun, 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 faina sabun, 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 faina sabun, ching lal ber thur nge, i dawr i chhungkua khan lo hre ve ru. Faina sabun. Naupang te khua hmai lamah suak tui lei. A thiam thiam ka zawt ang chu ban in phar ang. Zaniat cangin kal mai teh ti kha engtin nge? Phe tu men nia. Aw, phe tu men ma. Hetah hmasa ber ang. Ban sam deuh eh, phe tu men men men. A ti ang. A complain tlat. Ni le, ka zawt liang. Zaniat Mizo ṭawngin lo kal rawh ti kha Zaniat ṭawng hria awm kha ban phar ro. In va thiam ve. Mama rui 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 sang sawn sang sawn. Ai tui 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 nau len sel khan. Nupui parin kai rem lo, pasal parin kai rem lo. Mama rui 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 sang sawn sang sawn. Ai tui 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 nau len sel khan. Nupui parin kai rem lo, pasal parin kai rem lo. Mama rui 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 sang sawn sang sawn. Ai tui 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 nau len sel khan. Lucky draw nei tui sing le pakhatnak, pahnihnak, pathumnak. Tunkum Dawngpui. Vannei ber pathumnak tu Nu Boi Injin Khung i. Ut beng a sing. Tunkum Dawngpui vannei pahnihnak tu Vulte Hmunli i. Kut beng a sing. Pa Vulte, a pui a sing, kut beng tla a sing. 2015 Dawngpui, he laksawng present bawnhnak pakhatnak ngahtu tu Sawlian Cung i Tahan. Sawlian Cung Tahan, kut beng a sing. Langte hmai lamah sawm a sing. Lam kawm tu seh. Music, lam tui ti, platform vumin. Kut beng tlang a sing. Lam lai lo i kho, lam lai lo i kho. Lam lai lo. Lam lai lo i kho. Ke nang se. Thangkum beu beu lam tu in ning sawm i. Miniu ing tite hmai hmai lamah suak tu seh. na siau i pa. Ile tun caan ah kin caan pe sal a sing kho. Mineu te hnen in Cung Pathian zarah ti hnak. Action lam tu in sawm a sing. Michael Jackson lam tu in sawm a sing. Dance your chili, dance your cha-cha, bala chili, cha-cha, dance. Feel your body hot. You got another shot. Feel your body, shake your body hot. Tlangval bawi hrang tam ngai ang nang nei sing. Sakap ing timi naute hnen in. Lam tu hin sawm a sing. Sakap ing, an i ve cik ber sakap ing. Um lai e, um lai e, a pui e ngaw ber um lai e. Um e lai e, um lai e, a pui e ngaw ber um lai e. Sakap, sakap ing, an i ve cik ber sakap ing. Um lai e, um lai e, a pui e ngaw ber um lai e. Sakap ing, sakap ing, an i ve cik ber sakap ing. Um lai e, um lai e, a pui e ngaw ber um lai e. Tun caan ah fashion show tu hin Babute pawl Pi Neih Sung i ti lam tu hnak, Pi Neih Sung la lam tu hin sawm a sing. Kin model mawi lawlaw, kin Zanniat ah model mawi ber, hmelṭha ber. Ruhphi lam tu in sawm a sing. Solo, Bawi Hrang hnen in la mawi ngai hnak caan i tu i. kawi ben lo manin Miss Dawngpui ai sui ti a hming kin puang sa tu ah kin chairman, Dawngpui chairman sawm a sing. Parlem tu ai sui. Ai su tu i pa Miss Dawngpui kum 2015. Thanu ning hiau nin nu Sangpui kin suak sa sa lei. Cen. Thanu te, heta hmai lam ah ding ai si. Hmai kum lam ah zei kin cang tu ti ning thil lo hang, bawn thei, bawn den thei lo hang, Dawngpui. Semanin, thiam ngai in bawn i sing le, tun kum ah semkim lo nak khawm tun a pui kho. In Miss rilnak te, he ben a puang tu i sing. Thinhiam ngai lam tu se maw? Tunkum 2015 Miss Dawngpui tu Fanu Suiremmawi. Kut beng a sei. Tun Dawngpui Miss nei hang si, 2015. Dawngpui, 2014 Dawngpui in Miss awsa tu na pui le amah remcang lo thang than, awsa remcang lo i. Tun tengah 2015 Dawngpui, Zanniat Dawngpui Miss nei hang si, kin fe se kut beng a lawm la si. Kin cameraman te hmet tu cur cur pan le, he. Oh. 2015 Dawngpui Miss chinchiahnak. Oh, kut pa in pe teng i. Kut beng in lawm a si. Lawm a si. Kut beng in. Voikhat a lam in sawt ve hrim hrim seh. Oh, Miss feh dan in sawt tu seh, hot deuh in music in tum sa tu seh lei. Jet ben bang in zawnnak kin pastor in kin nei sa tu hi. Kin te sung kut beng tang a sing. Lawm tang a sing, an tang a sing. Kum 2015 Miss Dawngpui. Fanu Suiremmawi. I le tlangval nei hang aw sim. Single lai ing. Single lai ing ti. Hualtu nei hang aw sim. Nei lai lo ti. A hiam hiam, siau hluah tin thil. A phone number le. 8014151461. Tuna Suineirem, tuna Miss Dawngpui kum 2015, Miss Dawngpui na tu khia na thinlung ah miaw le chet i tu ing ti hna nei aw sim. Tina tampui ang tang nei sing. Tina tun caan ah tu. Phi lam lam tu in. Rupi tumtute sawm sing. I le tun caan ah tu upate cawimawinak nei tu sing. Kum 50 vum. Oh, 50 vum ti sal i. Le, kum 60. Kum 50 vum lo kin upate, Zanniat fa sungin, Dawngpui committee te. Happy Thawng i ṭhianpa i le, a hming hai keu man. Oh, ani khai kin laksa i, a khu ze. Tlang a chuak cer lian e, ni nu te khi. Oh, Pu Tunga. Amah he tong tiam lo na pui khai kho ko. Mo la ka Zanniat ta ur ngai kin tel pui ve dei. Traffic police ni kho kin, pi tlong i. Tiam ze, tiam ze. Tiam ze. Pi muan pui in la pui. 50 vum te kin cawimawi sa. Zanniat committee te vum a ang hna ka pui na i sing. Cawisang tu si lai. Tun buai lala khai Pathian kong hoi tu cel sa seh ti he mipui lam in kin thei sa. Tunlai Mizoram, Aizawl khawpui sung si kile sin ko. Mi cheu cu an thi ta, mi cheu cu tang an tum, duhtin lonak ram vawlei. Pathian thangphat i sing. Tun hnuah lam a kai tu seh. Zanniat fate, hinak a lungrual sinsin in, siatphat ah i tu seh, ang hnak i tu seh, tha tho ngai in, ṭan la sinsin a sing ti he sawm dawn ve ti sing. Sawng ennak in kin pastor Van Lian Mawi in kin nei sai kho, ciben fang hi tengah cuan tu cio ding ti mipuite ni ang fawm in lam tlang a sing kho, citin kin program tu pen ruai tu sing. Cungnung ber kin it tu, kin Pa, kin Pathian, kin ang ze tun ni a tun sun ah minung te pawl Aizawl khuasung ah Zanniat te le fa he za Bawipa nangmah in kin pungkhawm ruai si ai. Na hming thangphat tu na te le fa te Zanniat te kin cang thil tu hnang kong kin hoi tu. Hmuifu na kin penak hiam le ang ngai in hmuifu kin lo cansa tu da in thihnak nei lo tho sal Jesuh Khrih na hming sung in Pa Pathian nung. Amen. La hoi tu te pawl in cuan tu cio ding ti lak in hoi ngai kho kin vek se in hmai a suak tlang a sing kho, kut aw dun tlang a sing kho, sa tlang a sing kho, lam tlang tu i sing. Sawm dun i sing. Vek se in lam tlang a sing i. Laitlang lam mawi ruai tu papar, kum siar hi par cio dei. A par tikcu a hleng fangin Laitlang ram sawk hlei par. Laitlang ram sawk hlei par. Cuan tu cio dei, a lam hun lam sang i. Dawngpui tikcu a khim fangin. Dawngpui tikcu a khim fangin. Kin khua nuam hi u ngai dei. Kin hlutlak kin u le nau te. Kin nau te. Zei bangin hmang ve ni. Hmang ve ni. Cuan tu cio dei. Cuan tu cio dei. A lar hmun tlang sang i. Kin ram niu, ai nia tang um ngai maw. Dawngthara cu a khim fangin. Dawngthara cu a khim fangin. Kin lei lei hmun tlang sang i. A lar hun tlang sang in.